Mira, este interruptor tiene reparación o no. Bueno, sí y no. Si hay un fallo en el contacto interno, es decir, por suciedad o desgaste, sí tiene reparación. Se puede limpiar con un limpiador de contactos y tal, ¿no? Ahora, si el fallo es en el circuito electrónico, es decir, el control de velocidad dañado, lo que te comentaba hace un momento, lo que habíamos visto en el video anterior del PWM, o algún componente, digamos, electrónico interno, entonces ya en la mayoría de casos pues se reemplaza la pieza o se reemplaza, en este caso, el interruptor.